Ministériu Públiku halo validasaun ba objetu husi xinés na'in 18 ne'ebé alegadamente pratika jogu online. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál, segunda ne'e, lori ona objetu ne'ebé prende husi xineza na'in 18 ba Ministériu Públiku hodi halo validasaun, tanba alegadamente pratika jogu ilísitu online scamming center ne'ebé ekipa konjunta buska iha área Fomento 1. Iha prosesu validasaun ne'e, Ministériu Públiku mós halo verifikasaun ba orijen objetu sira, ligasaun ho atividade jogu online no konformidade ho lei ne'ebé iha, hodi garante prosesu investigasaun la halo erru no tuir prosedimentu ne'ebé transparente. Antes ne'e, iha buska no apreensaun iha rezidénsia privadu ida iha Fomento 1, ekipa autoridade polísia halo identifikasaun ba sidadaun estranjeiru ho nasionalidade Xina na'in 18, halo apreensaun ba ekipamentu sira hanesan brankas tau osan ida, modem wireless ida, komputadór PC hamutuk 12, inklui objetu sira seluk tanba alegadamente pratika jogu online scamming. Jacinto Fuca, Santina de Jesus, GMN.